aru siis. Ota hästi rahulikult. Osadan nagu mängida ka. Enam eriti ei mängi. Konks on nagu hirmus väike. Aga mingi väike pinge on sees küll. Konks on nagu hirmus väike. Aa, näe, on. Tule. On. Võta hästi rahulikult. Tosi. Mille wow. Pekki, see on ju siigi, wow. Mis teda wow. Kala, sellepärast ei mingi kala püüda, et siin on seda liiga palju. Meil on siig! Mul isegi savi, kui me trahvi saame, aga meil on siig käes. Ma... tee minust ka pilti. Oot, me ei julgegi väga vee lähedal. Ari oli püütud siig.